Gak ketok, njaluk ban Om. Kakak tua. Tupai. Apa cah? Tupai. Tupai. Berani cah? Mama kepingin. Hei. Mana sapinya? Mau dicabut? Itu berani loh. Duduk. Gak apa-apa, duduk. Kan ya? Loh, itu loh. Itu loh, Aziz. Udah, satu aja ya. Ini lihat tuh adiknya lo berani, adik kecil loh. Ayo kan. Ini merpati. Ayam. Ayo. Habiskan ya. Topinya mana topi? Habiskan ya. Ya. Habiskan ya. Enggak apa-apa dulu kan ya. Habiskan ya. Enggak apa-apa. Duduk. Dikasih. Mak mana, Mak? Mak mana? Ayo, nggak apa-apa. Oh, ikut lebih ke enek. Ini apa? Monyet. Mana monyet? Papa Mas Farid itu. Apa? Mau topi. Nah, itu naik kuda, berani Cah naik kuda? Berani apa enggak? Ya, berani kuda. Boleh enggak ya ambil mama ini? Ini loh, bagus.
Apa itu?